tolen kungi hogi numphau lekai taba lambi da leiba sambam hari mafam aduda ban sogor pasingna mafam asida uwa phajinduna thamli hujik mafam asi akhoi silchar phawnu chaliba Palarwon bridge taraga tolen khun dagi silchar phawnu chaliba Lakhipur dagi haidaraga tolen khun loraga numphau lekai asigi lambi da leiriba asi silchar chatpagi khwaidagi samba mafam amani hariba mafam asida sampham hariba mafam asida huji akhoi ban sogor pasingna uwa janthaduna lambi thingbagi thabakchi yamna kanna amukam chatharagli ayukta uwa phajilamba khara adu police personnel sing laga lokthokhi bani adubu makhoi hankhra matungda amukamu banasi yamna kanna mafam asida mu chatharagli mafam asida su hoji lambi se thingdana khotana hoji se moina tawdana mafam asida hoji su leiri ado mafam asida yamna kanna lambi se thingbagi thabakchi kanna chathari hoji phawda gari se hoji chatpa jadadana makhoi gari ano gari amal lai hujik chatpa jadadana mafam asida leire lambi thingbagi thabakse jamna kanna hujik su chatharagli akhoi gi sakhangdaba akhoi gi ban sogor pasingna lambi se thingamani